Bismillahirrahmanirrahim. Timni kalimi du kanali unga mtonja bano à 14h parce que ngasina ntuji ntufanya direct nturongo sha ezajire lesiwa mwana nyasi la shimaore lazimule ori rongo. Sha ndani ya urongo nga mtendo langu nivume majina Mwenyezi Mungu matukufu ngenje nambie shani misabani isuje ni mada yonzima de cyclone ya shindwa ya bila almwe lesiwa la maura watukufu mfaldi Said Saminga mivali onga mrongo ezajiri nyone simbabi nchuzi njinja rongo shali onga mrongo shanga mtendo nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni Maislamu ni mundunga o nejele kai malam lionga ni mwa heri inshallah ta'ala nezi mungal fungule zulo na heri santi yarpone ni shari shende hude nas. Bismillahi Allahu akbar Allahumma minka walaka Allahumma takabbal minni. Ngarji hifadhi hiyo na shetani andani. A'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizu nabarun wala fajiru min sharri ma khalaqa wa bala wa tara min sharri ma yunzilu minas samai wa min sharri ma yuruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yuruju minha wa min sharri fitnatil layli wan nahar. Kartina zinjizo hamba katulokana shukuru Mwenyezi Mungu na rijisilihe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya Ali ya Azim ya Alim ya Alim anta rabbi ilmuka hasbiya fa ni'ma rabbi wa ni'mal hasbu hasbiya tansuru man tasha wa anta al-azizur rahim. Yabonga mkazo yabo wananyasi Maislamu wananyasi mundunga wo ni mafali wangu mdongo mdunga ni mdunga ule ni mjoka mdunga tena ahanti tarehi ni zajiri maurede wo wandu wajue zajiri. Mbese nga mjorongwa mbabi shingazija titi amjorongwa na shizungu wana hatu ni wazungu waelewe zurambao yawo mimi yawo mimi minat ngamjipresente mtoseni mimi kwa nimi kwa hunu pale mimi zaza wala mikoko mimi ndumshe mimi wa dini mimi wa siasa ngamtekelezo mbabi umhono atanga hona nyasi wafariki cyclone ya jiri maore nuwakoza ngwavuno ne kangwa benze nalwa matambu Mwenyezi Mungu atwala mweze tambu nuwa menywaze nyumba zao izo mali wajumunda zindwaji wakawavuke kangwa benze ya kuhifadhi umati ya hifadhi ya masiwa ya hifadhi inchi ya maore ya hifadhi ya Ocean India ya hifadhi ya Afrika pia ikangwa benje ikebanu zakaya sazilawa zinde hule nasi cyclone ini ya jiri ngamambo mbabikana ngamino sikitifu hangu wakami mwana mshi mkomor wakami mzaje mkomor heza jiri harumwelesi wa mwana nyasi laki maore rilijua osonsi pia heza jiri dunia pia ilo hiyo itona mkomori itona mwafrika itona mbushi itona dunia pia itishia maore hautamaishi heza jiri tikafikirukana leswala komori ngamsikitio halisi ukana tikafikirukana heza jiri leswala komori ndo handani wajoka msiba ndo handani wajo jitar mahamu ndo handani wajo ushemeza sha wafiliha siasa hayasa chinike juu chinikombani hamaka batizarendeha almwelesi wa mwananyasi la shimaure watuleka izajiri hula zori jilia uwo Mwenyezi Mungu fadhalika wala kalmwe Ocean India
sisi la juhunda rwa onsia endie sonti on ntientu kana iza hundao isiwala komori ke jolu hunda mwele isiwala ngazija cha ya baba hakona ujua wafanyaze ganyoti change ambao nike Jibrilu change ambao wanike wandu wajotowa wajua zokana yinu ndio humanitarian ndo binadamu wanabaka tuta politiki yombali kartu politize shanga si halmwa le kafa la jiji halmwa le swala maore alafu chaile wa hata walanyasi wa lo kumori walo yalo masakara na mainvestiture na siasa na hayasa na mashuhuli na tunikejuti nikembana tiaki wabinadamu saulawa ndoza kayemfale wo tidemfa maudu ezahunda woi mwanzi wa lejonda mwengo azahunda mwengo lejonda mwanzi wa sonti pia siwa Mungu ye mzima Mungu ye mzima wewe hatu sonti nkabidirikana binadamu rikoze ezajirio wananyasi sha tulokana ezahunda maore la kajahunda ngazijayabo kaidhuru na rende mbio na sakale na rende na bosonti pia ngajunda mema shughuli jera milokana endu zaho hafu na malanga mema mashughuli alafu mimi ngamkozo halisi izajiri maore wakasisi wa Komoro kartina hamu kone nyasi pia ngwa wiho ye familia hatu pia ndio hiyo ye dunia pia ndio hiyo ye Afrika kamili ndio hiyo malanga ndo matambu kafikiriza mtu maore zoziri hundu sonti kabidikane hamu kabidikane judi kabidiri sikinesha masakalana mashughuli tinikejuti nikomba ama kabatiza jiri sisikiti halisi kablisha nje bana njenrongowe kanga mbemo natanga hangu ngamwanyiso usikitifu wa jiri maore ngami hama zila zini hundu mimi malaifa mihangu pia ndio hiyo wandu zatu pia ngwa wiho wananyasi pia ngwa hiyo wabinadamu pia ngwa hiyo wao wanadamu zio jiri ya Komori batu sha sirilo Komori la fida na mashughuli bueno sonti pia bohadi jamhanaji wananyasi pia ngwa hiyo na bo sonti pia ngara fida na mashughuli kartu shelo mwiso kartu shelo binadamu ekazinu pia zojo urimu la sonti hani madam yaliyo manazinu pia Mungu mzima ndo fanya zinu pia Mungu ndo fanya zinu kajala hasbabu mndu fulani foti ya fulani hamdu fulani zinu zile kudura ya Mungu halafu ngambisholo marhaba wajua wasaidiao wadona hamuneze ndongo zinu risaidie riteze ganyoti hani mjojo shinda maudu kangwa wenje apartiri ya maudu zelinye zinji ngazjobula maudu kangwa wenje zelinye zinji ngazjobula yabo hani mjaka na familia ya chukwa mtu habari ngamombo Mwenyezi Mungu ke lingi maudu washingwa parisendo mana mimi ngami parminu wa partage woni lungao zijiru ana kwa ana rangu hali alafu leo tipara ondwali shondo banki uretire mapesa ondwali sofanya baiza kursu shestambisho wandu la walakao zenye mbaya zimenyewa alafunga wandu kao ngwa profite wonjia wanda wahibi ezindu za hao yende zilwa matambu ngwa mabaya na wasawo hiba shamgungo jwa hifadhi wa bake kangwa benja material natovuka baka wavuka kwa tena watojohula alafu maude kangwa benja ze connection jotolo ba waluma munzu wangu waonamba biba mimi mwana hangu wami namzayo mbali hangu ndio yuho mfanyi hazi professionnel ngalme hazi yahe wangu nambiyokana maude kangwa benje ziringa zobulwa wahorwa ne maji ya jaya madomo l'hôpital na hiyo shawa kama munzu yabo wakausove wangu wananyao wakapulaze nyumba warenga watoda hon sababu alhamdulillah rabbil alamin tambangone mitihani ya Mwenyezi Mungu ngo kanja honese mje hiyo mje mfanyeze sadaka msaidio wangu mfanyeze hazi alhamdulillah rabbil alamin abadi jamjoka sina wananyasi walo hiyo wana Muhammad Halifa ngwadwa Mungu avukisha wonti pia kamwa benje ngono ngasino binadamu ngasina wao pia ngwa wiho na bole bale hija lutila hatu bahi lule hatu sonti pia
ketina mgazija, ketina mzwani, ketina mwafrike pia ngwa wiko. Shaizo pia ridiwaza, mimi ngambeshulo marhaba, mshukuru Mwenyezi Mungu wakaekodo inu, lebalinu Mwenyezi Mungu alisundu sanekeba nusali dala. Rike juma sombadu wana ushukuru Mwenyezi Mungu na kuimidia Mwenyezi Mungu. Wakayo dakika, muone ili maore ya rendi harma dakika. Sha, yabo waluko mweli ngwarma hayasa. Ngwarma investiture, ngwarma mashughuli, ngwarma uzina, ngwarma siasa, ngwarma kampani, sha, uliwamba kanana mziembabi. Chumbiri nchundaru sidise. Rikarwa mswiba. Beza hundo wananyasi, zoziru hundo, sha, Pia, zinongo pia zipolitizewa. Kabatu binadamu. Yabo, njaka ujabanu njena hambino zinji, wala ze suje kasti zinji, e suje lokana agwa narsaidiwa na nyasi, agwa narkarmweze dua, agwa narajua habari, agwa narkejuma somba ze dua. Ba esikloninu iravanje ndo. Na mimi, besenga mjero ngambadi haluha shizungu, wandu wailokana, dada mama Fardina, assalamu alaikum, assalamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Le sujet est très important parce que ngamer sujet ya jiri maole kanga mwamba subuti wa zambe, ngam subuti ni zambe, ka wala ndo nyasi, yida denti ya hatu, ye dunia pia ngio iho, ketina mkomori, ketina mwafrike, ketina Mali, ketina Senegal, ketina Algeria, ketina Wabaskwa, pia ukaendelea sababu maisha. Ngono, zinu zijazi jiri nga wananyasi kao, ngwa jihada yao kwa tuone zijirio. Kwa tujue zijirio. Alhamdulillah, neke wavuku, zomali, zemali zende, wahafanguna warehemu, ya wabeharumwembe weka mgu wabenzo wakoza, wahunde dalao, wangaliwa. Ngono. Mwenyezi Mungu yangalie wabaki kama wabenze, Mwenyezi Mungu ya hunde unono, inshallah taala. Yabo mimi abahambo senga mjono kwamba bititi ishizungu basketi ono sono test ya leo ya bokana la faute à qui? Sur un journal, la faute à qui? Ils ont dit ambao watoto kai faute, yoti faute à qui? C'est le destin. Alors funga mrogomba binti tibanu harmalu ashizungu amali zorjwa. Bonjour tout le monde. Bonjour mes sœurs. Bonjour mes frères. Bonjour tout le monde. Mayotte, dans l'archipel des Comores, terrible cyclone vient de frapper et le bilan s'annonce catastrophique. N'en parlons pas les morts. C'est pas une guerre. C'est la loi de la nature, magistre. Avoir. C'est pas une guerre, c'est la loi des magistres. Avoir. Il n'y a qu'un seul Dieu. Il faut aider les gens dans le besoin. Je sais qu'il y a des gens de la bonne foi qui voulaient aider les gens, je savais. Les cyclones qui, à ravagé Mayotte, a touché le cœur, tous les Africains, surtout dans l'océan Indien. Pendant le passage des Chilo, certaines villes, villages d'Engazidja sont en train de célébrer des mariages, des investitures, des politiques, des campagnes. C'est une honte, car ça n'arrive pas que les autres d'une manière ou d'une autre. L'heure est aux prières, à rendre aide et la solidarité. Exige, on parle que Mayotte est une île seule et pourtant, dans l'action, moment difficile, vous éprouvez le contraire, autant plus qu'il n'a pas que les Maoris qui ont subi ces phénomènes.
L'heure est grave. L'heure est grave. Mayotte, dans l'archipel des Comores, terrible cyclone. Ok. Et c'est plus fort que moi. C'est plus fort que moi, on n'est pas des humains. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد لله كل شيء قدير. Au nom d'Allah, louange, Allah, gloire, c'est lui qui allait dominer. En vérité, nous retournerons vers notre Seigneur. Louange à Allah, louange à Allah, louange à Allah, louange à Allah. Allah est grand. Allah est grand. Allah est grand. Gloire à toi. En vérité, j'ai été injuste envers moi-même. Alors, pardonne-moi, car nul notre obstacle le péché que toi. Kewa mgujuri ke juma chombaze dua rambe Mwenyezi Mungu yasamihi ya madhambi ya hasi. Ya Allah, il n'a qu'à dégueur de ton décret. Il n'y a des biens que ton bien. Et personne n'est digne d'être adoré en dehors de toi. Narkewa mgujuri ke juma chombaze dua ya hifadhiwa na nyasi ya hifadhi sirabaki na hiyo yojo ujida haini mahala mpaka maore sha ya Afrika kamili ya dunia kamili ya mahala kamili Mwenyezi Mungu yoja uonesa. Yabo mimi nchini hata zinji zo hamba usiku leo endele he dunia bodada ngamjuo sha ngaranjori kano binadamu ya dunia na riesheleye yede mana rajosheleka izahunda wala zujori hunda na rikatanganye balele Mwenyezi Mungu arumbia arungu rike wajima rikalma solidarite rishiriane rianzane risaidiane hizo ndizo Mwenyezi Mungu yarambia hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam yaje yaambio wandu kawandu wake mkonyo nzima halarmweze mbi hamaleo ni armweze njema hamal maudu liheli rambilwa likaima hala pia sisi soungwa sawa sawa pia ya hukuma ya hatu pia yo nzima yo jor hukumu ye nzima ya Allah daiwaiche isubirange jobuja nanda bongwa jor nikashemani sons jeshelekana zahunde mwana ma au zahunde ntila ila jojwa ulihunda sisi ikano binadamu na rejea mo binadamu zule zanimi sabanu leo mihima banu rangwale mihima banongoza siasa izwa basa tirangwa kana na reshele yorendao na reshele Mungu viduaze karjambari sifanye wanzo waifanye sha na bloka limiti lewoti mibanu yanza nonesokana mi mwanamshe mi mzazi mi hanza yemasiwa mi hanza wa binadamu mi mwanamshe Islamu sisi maislamu gamjereshele zalukana Allah na nikaneshe imani na reshe kaza mura maore izo zundwa na nyasi rentu sakara na uzina na uranda amani ngejawe kangwa benzi amani Mwenyezi Mungu jwe shabala Mwenyezi Mungu akanzaro nisi ila mempa 24 heures muono maore ka usombu nambani na wasawo randa uzina na wasawa bakana baleza munda maore zilake ya jomkisha zizundu maore wa maore na rengo binadamu ritendeze do binadamu kazida zujwa ulihunda sonti hani malamri yaliyo na reshele Mungu
ngono yelifanye nareshele Mungu ngono renti rotanfali no tabanabahi no diwaza ngono ukaba no duniani hunu nchifikiri kama duniani ribe hajelifanye politiki bahi ye politiki rangwali ifanye nde ya Mungu yo yatende yede politiki handani rangwali ifanye renti zero hombi ni niambi no mjuhubiyo no jikaza banga mwanao halma dakika zemalinga zendao mwanadamu ngodo kabati rujogo wakati na rujobalia wakati kwa usiku jaleo ndio siku na kafikirika Komori ngoni setarehi yoke jajiri Anafriki Senegali shayo jiri Maore le 4 zile ngani honga mtongo zina ngani honga na mavestiture ngani honga mtongo uranda sha nezi mgojo wavukisha kangwa benzi sikapio siku jaleo ngalikuwa ma solidarity ngasiwa umbadua ngasiwa wasikinia ngasi hani ulona msada ya behema oredeo kitu samda teka Maore hawe mgazi jawo ya Afrika hawe jawo au jawo uo lo binadamu lokafa lilo kafa la Jarmanti na kafa lula hondu pia yensi pia ngesaidi yao sikaulinda Komori leo wajua shemeze wasaidie wao handani lotokano msiba wahense masaka shalo ambilo akalange msiba mtumfukale nabonga tugona wazina nabonga tugona njahulana siasa na tijindi kamlanzi mchadaye Mungu ya rumba msiba warujua mema na hele ubanu leo ndongo wao laboni joka na zindongo zandiso badiliha zindongo ngazo badilika kangwa benze bamaudu omunje ngwajandu sochi wa kongwa benze ngwajukana mwanje hani ndulona zaya tompariza na kemakini kawoka jafa kakatola pitale kangwa benze zonde zorombao maudu mujo mushia ishawa ikaza ndongo zandiso lekeze zindongo ngazo badiliha yokangwa benze insha Allah taala na hani rikane imani rujoke mwana nyongwa ni bizo zirundu sonti Rirenzi wopewu ne rohombi ne niambi riloni zomala honi lizibala rende almwe minji lizibala rende almwe inti lizibala tari roho alikazadela izoro hombi nduvu halafara ni maudu ngwanzo maudu achoda mrongo lenda hu mwabe hindi njote mkane hamurangu kale roho njema Sega mtukale mabendo mwahindi mrepresente lahu luhamu ntina zohamba nchitsana benongo zinjivanu chanimisa banu lizajiri Maore zonga mjuo kwa mwali bodada no wanzuwani no wa Maore no Maore no ndochoka kwa marolo bonzem ngo mijini yo kwa tutawazijwe zajiri na watido wazokana izajiri hula sujudo jiri ya wao wanadamu huo ngundo ufanyo hizo ngundo ufanyo ka hizo jili ya Komori jili mahala pia wao waroha ndota maisha yemduaza zikafaza dojira mwezi ntipia makafa yani yojo ujiri haininti cha wanduoni sa binadamu wanduoni sa solidarite wanduoni sa sha ntikala masakala na uzina wanduoni wazina ndone vidora nda ula Komori bibola Komori ke jomba Maore ula Komori ele dunia baminga mtuna beba gamlani yetinike jutinike ngwani yaho wanadamu walonilo ntupartage dami nao ngamar mwamsifanga mona leo tibabu ijidu longa msibani za ndo binadamu walo Maore mana tinamba kana lo Maore leo binadamu lo Maore do binadamu lo Maore ngal partage le sinao ngamkola minao ngono ndio bonlio chami mintia kanale o Maore wala wa Faransa no yesu ndio ndio ntia kutua
bamuono juzi wabuchu steri hai juzi za yabo wanjwani wajuha wa maore wajuha walina hiwa bonolia wandu hata leo Mwenyezi Mungu akajaonese ye vrai magistro kabi midojo huja tina uruma mundu ni mwonese nili wabuchu kufanyishia ubuchu Mwenyezi Mungu waye que seul Dieu personne yabanga tukamba hinti abakana ukutela kile hanywa laleza abaha na renti kasonti pia sisa wakaje we aja kajataka we ngazija awikela ndeste hawe inzuwani hawe mumali hawe maore hawe isona banje wa ragaratija pia kwa haya ya baba hawanambia tena kama unazohamba Mwenyezi Mungu wajibu hunu ngasalma court séjour sonti pia hunu ngasalma court séjour sonti pia unga ribira nunzi ya ribirawo hunu karja koja ribaki na renti zero hombi wa mijini na renti zero hombi wa malahoni na renti zero hombi wa miraani na renti zero hombi imhala pia niyabi na rohoni mwala nyoyo nralimbi na minga hunuka mchole mangoma nezina ewe mabezi la kazi janure bati kazi janure senga zuhundra maulu kazi janure haba nga zuhundra maulu rambwa kana haini mundu yadoko zize mwananya izo yako zao yadohanze mwananya izo yanzao yaone mwananya hundrani mbi yadojwa kazi mbi zozihundu mama Bilal zozihundu sonti mwana uzade Mwenyezi Mungu jori favi sonti shabatan leka mgwa benzi Mwenyezi Mungu jori kezulona her leka mgwa benzi nalewa jori hifadhi yarhenti nezero hombi yartoneze niambi likarma mushirian nekazi biraba leza bilaisa zibiri ngono Idiwa na nyasi wahundwa nile bali inuri renti zero hombi mizule zintambi shao izeni ya bine zero hombi keza hundwa maore balazi hundwa maore bati otulwa maore dahi uangazija ema Afrika o Arabu o Wahindi o Abushi onti pia dunia pia itishia hiyo mo sava mwoko dunia pia itishia maore baina rombe Mungu uka ila leso bala Mwenyezi Mungu akajajere sherezize ya ronese ya baba hangu ajora mbuwa de 134 mort à 678 écoutez sabu hizo inna lillahi wa inna rajiun Mwenyezi Mungu na warehemu hizo nga wanadamu hizo katsonde habari hata kwa tina habari paske kwa jarwe na itoda uni hao na hii kabidi hani mwanadamu yakoze ni haka hiyo yavuka rambia alhamdulillah rabbil alamin Mwenyezi Mungu yawavukisha nile bali lali jaka utungua halmalakika nge Mungu hakahanza ibehenga zijana isa yo ike jamaore haunzwani haumwali haushini haumozambiki bahi dakika mempa nisegod kun fayakun sha mwoni nekezi birilia ibala ikamgwa benzi nekezi birilia bala emitiani ya Mungu ya bora hai we bilara ha ngamsolisha omba bilara ke jaja rai bila ke jati Mungu ngamchunguna nambia kana bila ndiyo bila ke jawasuli hata mtwamini Nyalkal ma solidarite na siri tunda wangalia maana bora haka bati sahisa afado amba kasela faute de qui wole mfalanta bishida fanya ndogo hindi hajo shinda ila kabja kagar januka jakawana ila tulondoka kabushini wakaulwa wae masabena ni wabushi shaila Mwenyezi Mungu abeha rebala ya onesi akanda onese kama mimi ndiye mfalme wa miche
halma dakika e bila catastrophe hata ni family kama wajoshinda wafanye pour l'instant non inu tarehe mkuu ni tarehe nge johanzi wange johansiwa tarehe inu nganzona nyasi mloko mori mwelewe kama ono wajabaya mloto kale balindi ruhundu sonti kawa jaheri hatu sonti mrenti mtodo juhubia parce que unapia ndo mjuhubio kwa tina binadamu hata usukudima kama mshira mwazia mwamba na rizie langu risifanye sakara sha zaundanya fulani zo kajani hundu zaundanya fulani zo kajani hundu ake ya wake wado wananizungu ya joka ufanya mimi hata mizi nchina balabo mimi vraiment au binadamu usao nizungu na hifadhi ikebo mgundu alhamdulillah alladhi bi ni'mati thumma salihati alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal ngashukuru Mwenyezi Mungu ngalikuwa neneshara a'udhu bika kalimati la itamati min sharri ma halaka a'udhu bikalimati la itamati min sharri ma halaka a'udhu bikalimati la itamati min sharri ma halaka la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir aibuna taibuna abiduna lirabbana hamiduna sadaka Allah wa amdahu wa nasara amdahu wa anzamal ahzab akhadha garumi ya Mwenyezi Mungu nutukufu wao wende hule yeshari nikeshabira sazibiri uri nike heri basa lone sharabanga lindo heri jane heri uri nike heri hani malari diona hani manadamu malaliyo uri nike heri moroni hatu uri nike heri malaoni hatu uri nike heri omijini uri nike heri almwensi uri heri ni amani harmwele swala maore lesi wala Osia Indien lesi wala hema Afrika lesi wala he dunia pia nenzuwani ne mwali ne ngazija uri nike heri Mwenyezi Mungu urtsaulezi lona heri mintina zohamba mingamzio yabo balewo njekana zinji zohamba yokana ntoka hanzani nitabarukumbabi na beza wana nyasi limana na kaurongwa shizungu babi yabo ngamjoshe video wana nyasi waloma ore nwaloko mori wolor masakara hula na uzina na wana nyasi ngwa uhunu wairwane lebaya lamu shaka kama stambu Mwenyezi Mungu wa haki Mwenyezi Mungu ye wa haki yo wimisandro watina wizani ulo nundae wa kweli Mwenyezi Mungu ndiye mwenza wizani wa kweli Mwenyezi Mungu ndiye mwenza wizani wa kweli cha Mungu jo hifadhi hifadhi likebo Mungu juri loka juma humshukuria enaima yarinika bakabanu ngabo wenji walongo hospitali ngabo wenji waloma haburini ngabo wenji waloma prison ngabo wenji walozirewe ngabo wenji watoto ulamba hindu ngabo wenji waloma bali donzi anino alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alladhi tamana andana warzuqni min hayri hawli minni wala quwwat alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi غير مكفي ولا موضوع ولا مسنون عنه ربنا اللهم بارك لنا فيه وزدنا اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه الحمد لله رب العالمين اللهم ما أصبح بي بنعمة أو بهدي من هلك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر قال شكرا Mwenyezi Mungu ngari shukran ngari media kutina watu renda kutina utojori renda kutina watu nika kutina utojori kutina ngojori hifadhi tena uhifadhi umati uhifadhi wana uhifadhi wananyasi uhifadhi wa Uislamu
وفضل أمتي بيا كم وابنزي يا رب العالمين يا رب العالمين كرتنا وهنا كرتنا بوبيلا كرتنا بواوجو يا الله يا الله كا ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وفتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واخذنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا رياحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن ورحمتك وحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي والعافية والدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبدائنا وسلامة والعافية في ديننا والدنيا وكن لنا صاحبا في سفرنا وحالفة في أهلنا وأتمس على وجوه عندتنا وامساهم على مكانتهم فلا يستطيعون ولا يستطيعون المذيعا ولا الماجي إلينا ولو نشاء لتمسنا على عينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسعناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون صدق الله العظيم شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وكذا أبا من همل ظلما فاسي خاميم عساك ملج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حميم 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 هم الأعراب وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وكبير التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو وإليه المصير بسم الله بابنا تبارك ياتنا ياسين تكافنا كا ها يا غين صاد كفايتنا ها ميم عساك حمايتنا فسوف يكون الله وهو السميع العليم فسوف يكون الله وهو السميع العليم فسوف يكون الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله نازلة إلينا يا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين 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 فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين
إنا ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته zedwa hizo za hatusontera ni mundunga o joka hundunga nguya hifadhi neze hizbu inshallah taala ya hifadhi walo bulo erani lebali walo maore inudu wal somao na nyasi walo maore Mwenyezi Mungu yawavukishe yeko wakoza wahunde unono wafa mguna warehemu ya byarumere mayo abyarumwe we kamwa benze wadona muo watukoza Mwenyezi Mungu na wanike subira na imani ya washukurie Mwenyezi Mungu yawahifadhi tena yalo hifadhi nini alata mali hizo mali kamdunge na Mungu tonda zindwaji cha ekamwa Mwenyezi Mungu hifadhi kwa binadamu wahe nganzo ndiado shukuria ngamshukuria Mwenyezi Mungu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin izo Mungu yarfani ngamumshukuria kwa hiyo wasaya Mwenyezi Mungu anike subira yani wasaya walo almesakala Mwenyezi Mungu anawajezesha imani wale nto uzina nuranda wajokale bale hija lolo hondo ntipia sentipia sisi wanadamu ngarjo kumdo abantu wazima ngarjo himiso abantu wazima pia ngarjo koko kaburini ko ujorwa wa mali ko ujorwa wa hindu bayo kanza yande niminga miradi nande katangwa zitohamba katamba eka Mwenyezi Mungu ngeradi lizo nambao kama Mwenyezi Mungu ngeradi lizo nifanya alhamdulillah rabbil alamin bas mjunda ye agwa china wasati abo bwana ma ngarikazo yabo bali wote ambakana nchina zinjizo hamba yote kajani kaze suje ya maore limana na irungwa watu idunga handani kamjo idunga chirungwa shizungu ngono nionese nkanga wajuka dunga shizungu waone zajiri nezijiri yu ngono nezajiri maore ka contraire ya komora ambakanari maore ila viliseri lahu kamjazone sale obwa komori banga zija au contraire autant de plus il n'a pas que de maore basi bana ntidiwa zikola chwa maore bahi wahundane zindungu zila ilande dunia pia ngwa uhula hani mraka urwende tahe maisha na zila pia zanziwa ngawambia kangwa ya jalao ndiyo leo ngabamba kangwa jonda waone mitihani ngabamba kangwa joka yaburi one kaze ronge sojore jei na wala wagamba ndo wagutu Mwenyezi Mungu twabeza hahe yawaba hakabidi sote pia lidazi inulona fikira njema na saidie inulona mali na towe inulona ndogo za usaidia na wasaidia basi le mumma ujame wakalazimu saidiani wala nyasi na saidia hani mlia joshinda ya saidia wala nya udoma wore no watu wala nya ma telefoni watinje harara bakabjaka connection ndo masafari ni hiyo shawalo na connection anda wanwalo wa kapitali mamunzu sha mwanangu anambioka na maudu kamkinishia kama maudu yerezo ngejore je ekangwa benze abongwa joshinda wa honderezo onti pia inshallah taala kangwa benze na loka juma umbaze dua leze dua renti zemaliza dunia neze rohombi za dunia neniambi ya dunia banga mona wa dakika yabo mama wisalo amiri yabo baraka na ndonga jonando Mwenyezi Mungu na hifadhi sonti pia umalaoni hatu inshallah taala istimidilaji Mwenyezi Mungu jori hifadhi no alo hionti pia kamgwa benze inshallah taala yabo ngamkazo yabo assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Nzahamba sasa namba zinji tena mjumwa yabo sikwa saa tena Mohamed Ahmed ngotunge video Mwenyezi Mungu jo uvikisho wabaki utulile roho bawa loyo mto wajua habari ngajunda connection maudu ze fili nezendongo pia malunga jo retablisea leo usiku ondwandi sonda uretire mapesa ondwandi sonda uretire mapesa ngabo washinda wanda ufanya ze kursu usiku leo shaitambu da wala kao ngwanjao nda wahibia na nyao tena unjoma la hunu wahibia sha zirugoga zindu ze badilia kangwa benze ngarongo bana maudu hani mdulo na mwana na hani mdulo na mdumshe na hani mdulo na familia ngu maudu ya shida ya mjwe habari na Ismaila assalamu alaikum ba zangu maudu kangwa benze ngarwa habari Mwenyezi Mungu awavukisha kwa jakana connection ndabo mlangu maudu ngwajunda connection hata rangu leo banjoni ba mamunju sava ngono ngabo andisonda oretire mnariali ondafanya ze kursu kawa hundu baba hanu shanda shala sha shizungu shashingazija omhogo ye majimbi ye ndovi yo mone miri nezendo kuza soko nti yo tijada yo wati jada lo kabati bata leo kabati bata leo kawashidwa ndujina la mtolo shidwa ndumaiza pati na wale hata Mwenyezi Mungu ajojala wake wa bata dola bata nachoka na mu wako atina watojo kulaka wango na mu okay notoka usaidia na mtibwazo wabeshaze ndo vino mhogo netu mbatiyo okay ze association hunu zandiso saidia wajo saidiwa ikamwa benze haku bamuono wakoza sha wajo uvuka ikamwa benze Rombeze dua Mwenyezi Mungu tuwafukisha Mohamed Ahmed ngwajo vuka emala walio wajoka wanono ngamjo waishia osikwa leo ndama uleka mgwa benzi insha Allah taala Mwenyezi Mungu jo hifadhi hani mala walio nguye mzima basi Mungu mzima basi lo hifadhi sonti yani mala ridio sha intambisha ndo aloko mori walojuma uzina na uranda na mashughuli na siasa na ngesichiri na wana nyao pia rangamia ngasalma msida izo nezintambishao ok merci beaucoup mama Jolie oui yasibanu alhamdulillah rabbil alamin ngasi bunguju wa hanguti mshale alhamdulillah timpala dakaunandia na wao ndio almasirikali wakalmani basirikali bakija tongeza kabaki akalmani basirikali Mwenyezi Mungu akaanza bele bala maji aje yayo hata kama ndio hospitali alhamdulillah alhamdulillah na shukuri keja kana mwanzi wake keja kana muyangale pia atoka bangoliki ya mawonzi changwa avukisha ngujwa avukisha wonse kamgwa benzi wajoha boju wonse wajoza mbe hadisi hani mria hunjane le kafa leo ngujo jajaza mbe hadisi mwanzi wa sedumare angu jortukuza sonti shaba taala ajeli na Ahmed Mwenyezi Mungu jorifadhira sirwa wana nyasi sonti pia Mungu jortukuza pone shari shaba taala nikezilo na haire kamgwa benze isarshomweze dua someze dua joa hifadhi zijori hifadhi sonti kamgwa benze samba shingazija samba shizungu yawe nanza leo ngujelewa nitswanza leo tina msamiza mbuya leo almurade kama Mwenyezi Mungu ngeradhi nizunambao hiyo ndio muhimu kama Mwenyezi Mungu ngeradhi nizunambao hizo ndio muhimu shani misabanu reshelezi zani kahenye na renti za ruhombi na renti za nyambi Hashim Said Bakari wa Baraka Mwenyezi Mungu jorifadhi hani malaridio ngono hani mahalarili wa Mungu jorifadhi rilaweze rohombi rihenti za nyambi rido jokana Mwenyezi Mungu ye mzima kun fayakun dakika nzima muone maorele yangu nambani wala madepite juzi wadamba mwambuchungu ondahu Mwenyezi Mungu abehe hahe hawaone saka mtina bezwa
ya dora kiono be hawandu para mitina chungua ba pia mide na mumbani nebe hale bani so pia eheri pia yensi inu ya eshebane shanti shinuti shamungu shinu pia sha Mwenyezi Mungu yeye arumba sonti pia yatambezeri zikimahala pia Mwenyezi Mungu waichi watu sisi janga sinezero hambi wanu wahangu inu ya hangu inu ya wala eplasi inu ya wala eplasi inu ya wala zemalizuza kamranti zinumbeza sakafuni zabule zolo lambi hunu duniani zirutuka ubalia dezulo banu Mungu ya juwao liyo bai lizo wanadamu watuelewa na msaidie wananyani waloma ore inujokana fikira na damu na fikira inujoshida yampale yamtulize roho kakatina mali inujokana bahindu na behe inujokana hazami hono na ndo wasaidie wakazi na nyumba watoli watolala watu shida wasaidie mbanongo anantanga serikali ijoko fanya ndongo maana we misali ya serikali pia niza association watu wasaidia chaiko jisa mwenye mndu ikamruha mmono ikamruha mwishia docho mwishia rangu alma situation nziro hamandaini iroho yesu tulidia yabo Mwenyezi Mungu dojo naye umsada wa hahe baisa harere yao nanda wa yashele zambabi ya amferinu na kujovu kisha nema siwa ya bakeka mgwa benze rangazi jara mwalira nzuwani ramaore ra la Reunion ra Morisi damu osia nje pia Mozambiki yo pia baula pia si ziumbe gujoli hifadhi pia basi ziumbe Angelina ndio tamani tunafanya direct share leo ika muhimu mtosha idu hango sunu Mwenyezi Mungu ukangala mshukuri yao hani yafanya zoezi la bwa juu ngala mumidi yao hani yafanya zoezi la bwa juu nde mitihani rijato bwa juu na riangu ya hifadhi fa خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله حافظا وأرحم الراحمين يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف لطف بنا لطف بنا لطف بنا يا الله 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 يا رسول الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد وانفع لما تريد يا مبدي يا مهم أسألك بنور وجهك الذي ملك العرش أسألك بقدرتك التي كدرت بها جميع الخلق وبرحمتك التي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت يا مهيت من شاءة الإسلام يا الله يا أحد يا واجد يا موجود يا بسيط يا كريم يا وهاب يا ذا الطويل يا عليم يا معين يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا مسيح إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إن فتحنا لك فتحا مبينا لنصر من الله وفتحا كريم آمين رب العالمين تكزايا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بيزو هاي مرحبا مرحبا